Bafethu, mna bendingayilindelanga into bizandihlekisa kangaka i-testimony kaPaul O'Sullivan. WawuMalema self uvakale sithi namhlanje halala ebhidwe imbudani kaPaul O'Sullivan kulaa nto la ad hoc committee. Fikile uPaul O'Sullivan, xa kefika ayafike ke njengesiqhelo kubuliswane, kwenziwe yonke laa nto, asuwone ini and then abe nayo into akazixaka itsho into yoba ingathi ethethwa into yoba umdala una-70, so uzawucela into yoba at least kugqitywe around 7 because unengxaki yespine. Naye izolo akalelanga ncam yonke loo nto leyo. Hayi ke, ingathi bavumelene nje ngaloo nto. Hayi ke, ungene emxholweni. Kwi-statement sikaPaul O'Sullivan kube khona iphathi apho ingathi utsho into yoba akafuni ukuba abuzwe imibuzo yezinto ezenzeke before 1990. Anything that is referwa ku-1990 nokuya ngaphaya aze angabuzwa njengayo. He, zabhoke zam zathi witness lena isithatha phi isibindi soba isukele izosixelela apha into yoba simbuza ntoni, asimbuzi ntoni. Wathi uNomvalo in as much as ezaza naloo nto le, ujongile kwistatement sakhe into yoba kukhona apha erefere khona ko-80 something, yena self sekezosixelela loo nto leyo. So it's convenient for him, it's okay for him into yoba yena athethe ngo-80 something, but thina sikwazi kumbuza ngo-80 something. Babhoka oMalema, babhoka oMateyisi, yabhonga bathi nje he's not gonna come here and tell us and dictate to us. Yafuna into yoba mayisuswe nje loo nto, yathethisa, balweyista nje ixesha nje ngento efana naleyo. Kwangena emxholweni, kweziwa naye uPaul O'Sullivan. As esiza uPaul O'Sullivan kube khona apho enye yezinto akafuni into yoba kudiscusswe umcimbi onokwenza nefemeli yakhe, kofa kudiscusswe umcimbi onokwenza nee-qualifications zakhe. Phantsi kwalaa post yam, my previous post, nditshilo ndathi bangayenzi imistake yoba singazi into yoba ngubani lo Paul O'Sullivan, usuka phi lo Paul O'Sullivan, ii-qualifications zakhe zithini, umcimbi nje we-CV yakhe. So nje ebengafuni into obuthathwe, babhoka bathi kanti no, not here. Hayi ke, sharp. Hayi, beza naye ke. So xa bekuseziwa naye kanje, uPaul O'Sullivan wavelela, uthi yena wavelela e-UK, vele e-UK, uzalwa ngabazali bama-Irish, hence enezipassport ezingaka, including yase-South Africa. E-South Africa wayeze as i-tourist, not i-terrorist. Uthe xa ke bofika apha wabona nje uba le indawo yindawo elula into yoba ngenza laa nto akafuna ukuyenza ngendlela nje sibona ngayo ke. So wabe sekesiza engumntu ofuna uku-invest, efuna ukuthini apha e-South Africa. Okay, sharp. Buyela umva kancinci, from apho kulo mazwe akasuka kuwo wayeyi military intelligence. Ndakhumbula nje uBrown Mogotsi enye eze qhubeke ethetha ngoba uthethethe ngalo intelligence. Hayi, wambuza uMalema into yoba eyiphi intelligence, u-6 na. Ndambona into yoba ulahleke kumnyama 2, akazi uba kuthethwa ngani. Wabuya uSikhosana wathi i-MI5 okanye i-MI6, wabonakala engazi noba kuthethwa ngani xa kuthethwa ngezo zinto ezo. Umbona nje into yoba le into enokwenza ne-crime intelligence ngenzeka nje uba lo mntu uyi-agent, uthunyelwa, lulithunyelwe nje apha eSouth Africa, si-spy or something nje, ngendlela nje akayazi uba uthetha ngantoni. Mcimbi we-qualifications, ukhona apha ethi wastadisha khona i-engineering. Uthe xa kebuza into yoba so are you a qualified engineer, wangumntu not anymore. Wathi not anymore. Ndazibuza into yoba kanene umntu who's a qualified engineer kube ke kufika ixesha loba kuthiwa not anymore okanye khona ii-reasons, because sometimes kwezinye izinto masiye, especially zifaka amabhodi nani, uya uye okanye kuthiwe ubheniwe, into ezikanjalo. So yena you are barred, you are banned, into debarred nje yonke loo nto. So kwicase yakhe xa kezathi not anymore, umcimbi we-engineering ibithini okanye eseyakhe lo yakhe i-engineering ne-expiry date, asazi, but into enjengathi njalo. Beza nayo. So just ukuthi ndinixelele, ndithi ndiqhubeka nibe nisazi akana-qualification uPaul O'Sullivan, akenzanga ilowo Paul O'Sullivan oba forensic expert bakhe nani nani, akabufundelanga uPaul O'Sullivan. So that is nje umcimbi ubecala. Ndithi ndiqhubeka ngestori sam, enye isezasive esimanyukunyezi, enye izayibona nje uba yazi yini le yintsambatheko le nto. Kwa upresident wethu kuvela into kwitestimony kaPaul O'Sullivan into yoba watrainwa nguPaul O'Sullivan. Ndizaya kuya, ndizuyibambe esinqeni futhi nje, ndizaza naye kakuhle itestimony kaPaul O'Sullivan. Ha-a, sibuye. Beza ke, sekefikile ke ngoku eSouth Africa. Xa kefika eSouth Africa uPaul O'Sullivan, khona apho wabalisa isitori nyana sonokwenzeka, egqikezela imoto, watshontshela amaradio, wazibaqase ke yi-reserve lasemapoliseni. Uthe akubanga kudala, of which ke umthetho waseSouth Africa nobu-reserve, awukwazi uthi ufika uyi-foreign national uvele ube lula into yoba ube yi-reserve lasemapoliseni, but for yena it was not so difficult, wakwazi. Kuthe kusesenjalo, Paul O'Sullivan. Kusebenza ko Midrand ke, suka ko Midrand uziswa eDobsonville Police Station, suka eDobsonville uhamba uya ko John Foster, iJoburg Central. Uthe elapho udibana nezistatue akazifumana zilapho ozo John Foster, wangayifuni nje lonto, wafaka ipetition, yasuswa lonto. Uyamameleka nje futhi, indoda emamelekayo le. Okay, hayi ke, cacile, xa kethethile kuyavakala. Hayi ke, weza uzoyenza interesting ke ngoku le nto yakhe xa esekazabalisa imicimbi enokwenza nokutreyina. Kaloku bekungekho kudala thina sive uba uyi-reservist kwayena. Hayi bo, seketreyina amanye ama-reserve njena apha esipoliseni. Hayi, about 1500 yama-reserve atreyinwa nguye, including upresident wethu Cyril Ramaphosa. Mamelani where it gets interesting. Ubatreyina ngani aba bantu aba? Hayi, wayebatreyina nge-constitution. Utheni yoba xa kayibona into zamfaka ekoneni into yakhona, wabe seke sithi iportion ye-constitution, i-Bill of Rights within the constitution. Hayi bo, njani uba umntu angaphandle eze azotreyina abantu base-South Africa ngomthetho wase-South Africa? Ithini kanti le nto? Hayi ke, sekuvele ligama likapresident Cyril Ramaphosa owayeyomnye wee-candidates zakhe, wezi-students zakhe. And ndisazibuza into yoba konje ye noMary de Haas kanene naye uke waba nguprofessor Mbumbulu, nanku ngoku naye lona seke yitrainer okanye expert Mbumbulu nje uPaul Solomon. So nje banawo nje abelungu nje, kumnandi ngabelungu, banazo nje zo privilege nyana ke. Ndingatsho ke phofu into yoba abantu abamnyama ababi nabo ubumbumbulu babo nje nabo. Hayi ke, mamelani ke. So umane uthetha thetha, aphinda refer back to indaba kapresident. Uyayi-emphasize nje into yoba wamtreyina upresident Cyril Ramaphosa. Abuye uMalema athi, "Hayi mani, uyasibhidisa ngoku, uyasiphazamisa. Utsho njani kanti upresident Cyril Ramaphosa wayengaye ngomnye wabantu ababe wayekhona xa kwakudraftwa le constitution yona ozosixelela into yoba womtreyina ngayo?" Athi yena ha, even if wayeyiyo, but still wayefome iphathi yeklasi yakhe eyokuzotreyinwa, etreyinwa nguye. Umtreyina njani umntu odrafte le constitution? Okay ke, masiyithetheni ke ngoku ngobudomi bethu. Ndim lo ndisete apha iphepha, ndibuye eliphepha ndizolibhala. Ithini kani le nto? Ndisete apha i-textbook, ndibhale i-textbook, le textbook ndiphinde futhi ndizobhala i-exam ngale textbook. Yinto njengathi njalo. Phofu ke elaa gama loba uyi-forensic investigator, I think because uyabona uba le nto izayimfaka ekoneni, akasafuni ukubizwa i-forensic investigator, uthi uyi-forensic examiner. Phofu sithetha ngento zaphaa ko-nine, ezi story zakhe zezaphaa ko-1990 something efike eSouth Africa. Sesiza sesiyasisondela ke ngoku apha koo-2000. Andihlekanga kangaka uba he. Hayi ke, unazo nezithombe naye leli sibona apha isithombe, sisithombe sakhe nopresident Cyril Ramaphosa. Hayi ke, weza nathi ke into yoba hayi, wabatreyina. I think eklasini yakhe bebeba about 40. Kwathi hayi bo, babhoka, bathi, "Khawume usixelele wena, sowutreyina abanye nje, uyi-train the trainer wena self, utreyini wena qala, so uzotreyina abanye, wena watreyinwa?" Hayi, yayingekabikho i-constitution, so yena akakange afumane i-training ephelele because yena ufike kungekabikho zikhoso, qualifications ze-constitution, bese yena kodwa wakwazi into yoba atreyine abanye ngento yena self akangayitreyinwanga. Yinto njengathi njalo ke. So le ngxaki esinayo isuka le ko-1990 something, ayongxaki yangoku. So ukulungisa ayonto ezawulunga nje ngoku. So nje akho mzi owalunga ngemini enye, kodwa nje kancinci kancinci kuya kuvela into yoba ubani ngubani. Ndizibuza into yoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ibe uthini yena xa kebukele uPaul Solomon ekulaa nto yalaa palamente, esithi wayetreyina abantu engatreyinwanga yena, wayetreyina abantu engela qualification. Etshile uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, wathi ufuna uPaul Solomon ezapha azosixelela into yoba ungubani apha eSouth Africa, uyini apha eSouth Africa. Yinto njengathi njalo itestimony kabani? KaPaul Solomon. Yeah, no, thanks, Chair. I was interested in Mr. Paul O'Sullivan's response regarding the question that the senior counsel has asked. I think the question is, what official qualification did you get in order for you to qualify to train others about the Constitution? Now, the response that I heard is that he met a lawyer and then he asked about the Constitution because he was interested. So is that the only qualification that he got? Because I think the question was about an official qualification that he got that made him to qualify to train others about the Constitution of South Africa. I was interested in the response, but I'm realizing now that the senior counsel is moving on despite the wrong answer that has been given. Must I answer, Chairman? Chairman, at that stage, there were nobody in the country that had any qualifications in the Constitution. They didn't exist. There were no constitutional lawyers. They didn't exist. There was no constitutional court. It hadn't been formed. So I just wanted to make sure, because I didn't want to train people in aspects of the Constitution, for example, the government and how it all fits together. I was only interested in the Bill of Rights, and I wanted to make sure that the students I was training, the students we were putting out, after they had received their training, that they wouldn't go out on the streets and abuse the constitutional rights of others. So there was no Do you qualification. have a law degree? Mr. Paul O'Sullivan, do you have a law degree? No, Chairman, no. I just learnt. I went and sat with a senior lawyer and went through the Constitution and understood for myself exactly how the Constitution would work. And we worked through some examples. And when I had Mr. Ramaphosa, Cyril Ramaphosa, as a student, it was a great opportunity to canvass these issues. And that's what we did. Okay. Honorable Malema, Honorable Matthews, Honorable Skosana, is your hand still up? Mr. Paul O'Sullivan, you don't have any qualification to train anyone about the constitution, even at that time, right? I didn't hear the question. You don't have any qualification, and you did not have any qualification to train anyone about constitution in 1997. No, We're talking about you, not everybody, you. no, Chairman, there was no qualifications then. No, you did not have, Okay, Chairman, I had no qualifications to train anybody in the Constitution. When was the constitution adopted? I didn't train them in the Constitution. I trained them on the Bill of Rights. Ah, la, la. When was the constitution adopted? The one you are training them on? What's he saying? When was the constitution adopted? The one you are training them on? In 1996. Was Cyril not part of the people who were at the center of developing that constitution? He was part of the group that drafted the Constitution. So you were training him on a constitution that he helped to draft? Chairman, Cyril had to be trained as a police reservist. He chose to be trained as a police reservist. So, ironically, that training included understanding the Bill of Rights. It didn't understand, it didn't, I think I've made it clear, it doesn't deal with the whole Constitution. It dealt with the Bill of Rights and police ethics. So we had a module on that. And for that, we used to use different examples. And it was ironic that Cyril had to listen to training on the Constitution. But the good news is he agreed fully that the training that the people were getting was correct. And I was quite comfortable with that because it endorsed the quality of the training that we were given to the police students. Mr. Paul Sullivan, are you suggesting that the president went to write the Bill of Rights collectively with others and only to be trained about the Bill of Rights after putting it into the constitution? Well, Chairman, I think that we're playing word games here. The reality of the situation is that in order to be a police reservist, you have to go through a little tick box exercise. You have to get trained on this, you have to get trained on that, you have to get trained on this, you have to get trained on that. Even if you were part of the people that wrote it, you're now coming into a system where it has to be demonstrated that you've had that training. So, yes, it was quite a strange situation for me, because clearly Cyril Ramaphosa knew a lot more about the Constitution than I did. But the reality is that's